Sambua maedo-maedo da'a kawan. Hadia da'ö ba la'ia? Amada Razo ha. Soroi si fonasi. Aha. Da'ö döinia Balugu Salawa Niha. Alö tagu sai khöu ama. Balugu Salawa Niha. Na dali wa'onekhe göi. Böi sofu sa'ae da'ö. Niha sonekhe. Na ba gokhöta göi. Moa wai so manö khönia. Lö so aböta pabulölö. Amai. Niha si kayo döinia. Itema samusa luo samusa ma'ökhö, so göi gangowuloa ba Danö Niha. Ikaoni ia razo moroi ba Danö Niha. Ifatenge wa'ine niha wokaoni razo si so sefo ba danö sefo no ma'e, ba zi tambai nasi. Ya, ya. Me no la'ombakha'ö khönia wa'i, me no irongo, ifatunö khö wo'omonia. Ya. Imane, "Möi ndra'odo wö ba Danö Niha, börö so rafe ba gandrö. Möi kaoni ndra'odo razo moroi ba Danö Niha." Lawi. Da'ö dania, so wo'omonia ifa'anö fefu zoguna khönia. No si to'ölö khöda ba Danö Niha andre, na mofanö sabölö kan, ndra matua ba lafa'anö zoguna wa'i börö lala nitörönia tenga lala sahatö-hatö, fandröndrö lala nitörönia, persiapan. Me no awai wa'ine pabulölö, lö udunö-dunö wa'ine khöu, mofanö ia. Ba wofanönia dania, so nidanö ni'ötönia. Nidanö ya? Nidanö. Tenga gibobo da'ö. Tenga, nidanö sebua, ya'e wa'ebolo bawa ta'ila hau ngaröfa. Ba ya'e wa'abakha. Me no tohare ia irugi ngai nidanö no ma'e, lö i'ila molangi göi dania amada Balugu Salawa Niha. Lau, lau. Da'ö dania ihene-hene manö. Zinga nidanö. Itörö me wa'abakha. Abakha. Yeu göi dania, so niha si fagai. Ifabu'u-bu'u dania göi dali gainia. Me ifabu'u-bu'u dali gainia, i'ila-ila niha sanörö-nörö ba ngai nidanö no ma'e, ba nöfi yaŵa. Ifaigi-faigi haniha. Lö göi ifehede ia amada Balugu Salawa Niha no ma'e börö aila ia. Ya, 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 ya. Yohana u'andrö wanolo. Ah, niha si lö karu-karua. Ya, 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 ya. Ya'ia da'ö, imane niha no ma'e si fagai, töinia dania göi Razo. Razo döi zi fagai. Döi zi fagai andre. Ihatö'ö ia, me ihatö'ö ia, imane, "He möi ndra'ugö amagu Razo." Ba, lö i'ila di namada Razo, haiwa manö amada Razo. Haiwa manö, he so möi ndra'ugö amagu Razo. Iwa möi ndra'odo ba Danö Niha. So wokaoni khögu moroi ba Danö Niha, so rafe ni fatunöisi. Fatunöisi, so gangorahua khöma ba da'ö. Lö imane göi amada Razo no ma'e, be ndra'o ya'o fa'ötö ua göi ndra'o. Lö göi iŵa'ö da'ö. Lö göi iŵa'ö da'ö, börö wa'aila ya börö Razo so amagu da'ö. Memang gawa asese wa. Allahu. Ya, ya. Ya'ia da'ö. I'ila ma'e niha si fagai no ma'e, hewa'ae niha side'ide tödö ia. Betul, betul. Yo ya amagu Razo, ae yaŵa wöi ba dundrahagu. Da'ö fa'ötö ndra'ugö. Ya, ya, itolo, itolo. Itolo wa'i namada Razo no ma'e. Möi yaŵa namada Razo no ma'e. Ifa'ötö wa'i ofeta. Ba si tambai nidanö no ma'e wa'i pabulölö. Me no ofeta ba si tambai danö, möi tou namada Razo. Itohugö wofanö. Lö i'andrö ua saohagölö. Saohagölö, sama'ötö ya'ia no ma'e börö aila ia, iyo hadia u'andrö saohagölö khönia andre toba. Niha si lumana sawuyugu na ine ia andre. Atau tukang gai. Ha, niha si fagai mendrö u'andrö khönia saohagölö. Ya'ia wa'ine da'ö pabulölö itohugö wofanö. Me no itohugö wofanö, irugi dania nomo namada Razo no ma'e ba Danö Niha göi. Iya, sogaoni ya'ia. Sogaoni ya'ia. Ofeta ia ba golayama. I'ila ia göi amada Razo no ma'e moroi ba Danö Niha möri yomo ba nomo sebua khönia. I'owai, ya'ahowu amagu Balugu Salawa Niha. No tohare ndra'ugö, iŵa'ö noa. Iŵa'ö ba'e yomo. Lau. Ya. Mosipo-sipo göi. Mosipo-sipo göi. Ya lau. La. Hadia khöu baluku salawa niha no ma'e? Lö i'ila heso ba wandruhö. Lawe, lawe. Ifasui-sui manö nomo no ma'e khö namada Raso si so ba Danö Niha. Ibalo-baloi göi yomo, amada Raso no ma'e ba Danö Niha. Ifake, hana lö manö tohare-hare yomo Raso no ma'e moroi ba Danö Niha. Iya, iya. Ifakhölö ia tou. Imane, hana wa lö manö möi dökö yomo? Lö imane ke amada baluku salawa niha no ma'e, iŵa'ö heso ba wandruhö khömi andre. Lö ke khönia fanofu. Ya, ba da'ö wa ila no mege, börö fama sega. Aila ia, börö baluku göi ia moroi ba khöra. Ya, iya. Memang da'ö jasese ia da. Ha wa lö i'ila göi dania ba wandruhö. No si to'ölö khöda ba Danö Niha andre, omo sebua, ba da'ö latörö. Tou. Tou, ya, ya. Sanörö arö batu. Tundu ndra'ugö ba. Tundu ndra'ugö. Kafalo beda go sisa. Ba, ofeta ndra'ugö ba da ba. Fagö. Törö tou. Lö ada isa. Ya, ia da'ö Pak Bulölö. Owenai fatunö khönia amada Raso moroi ba Danö Niha. Yö ya'e wö ba wandruhö sanörö arö batu wö khöma. Ya, iya. Owenai ila, owenai mi'a yomo. Ica fekeu dania. Si manö ba niha dalö manofu. Da'ö wö pukulan ya. Makanya böi terlalu ebua. Da'ö. Janena. Tohare ya yomo, möi ya yomo. Börö me Raso göi ia bale. Ya, ya. Lafedadao ia ba dadao ma Raso göi yomo. Ya. Me no ofeta yomo ba nomo. Ya, ya. Labe khönia gurusi. Gurusi. Gurusi Raso göi. Ya, ya. Umadao waine ia. Börö sangila böwö, sangila hada göi dania namada Raso moroi ba Danö Niha. Me no tohare baluku salawa niha no ma'e. Iya. Ifehede khö wo'omonia. Iya. Yo e bidi nafo ua. Ba me sumane pertama wa. No si to'ölö khöda ba Danö Niha göi kado. Iya, iya. Ifakalö ma'e nafo fo'omo namada Raso no ma'e ba Danö Niha. Lö u'ila na u'ila wino awa. Fino awa lawa khöma fino drawa. Fino drawa, ikebua ye. Ikebua ye, apa mohua. Mohua göi dania. Fino drawa khöma, he. Ihalö ina da no ma'e fo'omo namada Raso no ma'e. Ba Danö Niha. Sapua manö. Ikupas. Ikupas. Lö isila. Sapua manö. Bohagö ni bohagö. Ifakalö dawuo. Iya. Ihalö dawuo, ya'e wa'e kebolo dawuo. Aefa, ya'e wa'e kebolo kape. Woi nai. Ifakalö manö. Sesuai ke bapa, wa'ebua wino. Ibe'e khö namada baluku salawa niha, iŵa'ö ya'e nafou ama. Itema amada baluku salawa niha no ma'e. Me no itema, ifaigi-faigi nafonia no ma'e ba dangania Pak Bulölö. Lau. Yo hewai sa ndrao wame ba bawaku andre. Ebua wino. Lau. Ero to, ade de lö lafaigi ia, ibe bawania. Buka bawania ba lö möi bakha. Ada ya, ya. Hai, sabi. Usumo bobohagö da'ö. I nganga lö möi bakha. Ya, ya. Möi kokohe manö nafonia no ma'e. Lö göi iŵa'ö amada baluku salawa niha no ma'e andre. Hadia so khömi nono wörögi, ono palatu ba da'ö. Khau taba. Aila ko ya icako ko ia börö ya'ia göi baluku moroi ba khöra. Fa'aila. Fa'aila, Pak Bulölö. Ya'ia wai da'ö. Möi kokohe manö nafonia no ma'e andre. Furi göi dania ba naha nawu lafa'anö-anö kö, börö labe cumangenia, lafolaya ia kö. Rajo. Raso. Labe gi lakhöminia. Me no wai ia wa'asoso khönia. Labe föna ba dete meza, Pak Bulölö. Me no labe föna ba dete meza, föna no. Ya, iya. Ya'e wa'e kebua kala, ba lelöha. Ya, ya, sae. Ya'e wa'e kebua. Iya. Olofo ye göi namada Raso baluku. Baluku no. Salawa niha, olofo ae. Börö bözi-bözi göi ia hua nono pawi yaŵa, amuhua ye. No lari na ba ndru'u. No lari. Ia, ia da'ö Pak Bulölö. Itandra-tandraigö i'oro'ö dangania yaŵa. Apa dangania? Aha. Lau. Da'ö dania, ifasui-sui manö wika khönia no ma'e. Ifasui-sui manö. Lö göi imane iŵa'ö, Mibe'e khögu harunö ma'ifu, mibe'e khögu sendronö wangai khönia andre. Ena tola bönö dangania. Dai bönö dangania wangai. Lö göi khönia fanofu bakha andrö. Börö ya'ia no ma'e razo. Mangera-ngera ia börö olofo ya'ia börö fakorokoro bökhi dalunia göi sa'ae. Ya'ia da'ö Pa'abulölö, me mangera-ngera ia, lö lalaha. Möi ia yaŵa. Ba dete wika no ma'e. Ihudagö. Ihudagö yaŵa khönia no ma'e. Siapa kau dania? Khönia hö'a. Me no möi ia yaŵa, lakuae nono bawi. Ya'ia sa'ae. Ae. Föna no öndröra göi sarewana. Ya'ia sa'ae, ya'ia. Moroi ba guli geu no. Ya lö mabaso-baso ia. Me no awai manga wa'ine ia, börö lawaiki-waiki manö göi ia. Bisa reaksi nama dada. Awai sa wanguma'önia, reaksinia andre. La'ila wa no möi ia yaŵa. Börö so göi zi toröi khönia. Lafuli-furi wai lö la'akö, labe'ö nasu, lau mawi dadao miyaŵa. Ya'ia wa'ine da'ö Pa'abulölö, tema ya'ia inötö weföröra. Mörö ira. Labe'e ia bakha ba wate'e. Sambua naha namada Razo no ma'e andre. Böi ma dania lahalö ia. Ya'ia da'ö, me no mörö ia, hadia khö hua-hua sarewania no ma'e muawa basö idanö khönia ono bawi no ma'e. Ya lö tohare sikhö Pa'abulölö. Ba börö ogulo bale, ogulo. La'ondrasi ia sikhö, ya'e lawoha sekebua. Labobo'ai lausu. Lausu, ya. Lausu. Hanai ila mörö khöu amada. Baluku salawa niha. Isusu sikhö kuliuli. Isusu ia lawoha sekebua. Wah. Lö ila mörö. Sara wongi. Atö moluo ye. Lau. Mangera-ngera namada baluku salawa niha no ma'e. Börö aila ia. Ia ma la'ila dania lau hana wa möi anu kelaisi ndra'ugö sikhö. Hana i'usu ndra'ugö sikhö. Ba wa'ailania dania. Lau moloi. Lö ifatunö khö namada Razo si so ba danö niha. Lawe. Moloi wa'ine ia. Me no moloi ia, hendre möi ia dania ibini'ö ia, ia ba hoku keu. Yö tödönia, yö masu cangalu ya'o dania. Betul, betul, tapi na ba hoku keu so ndra'o. Na ba hoku keu ba lö la'ila ndra'o. Lau. Moluo wa'i. Imane amada Razo si so ba danö niha. He so baluku salawa niha. Te no lahalö emali sa so ama. Lawe, lawe. Alai na lö molahalö emani. Ya. Ata'u Razo moroi ba danö niha. Taku zawania bale. Taku zawania. Ya, ya. Iŵa'ö alai na lö lasuwö ndra ono mbanuania da'a. Ya, ya, so be'e Razo. He so be'e Razo ma. Ya, ya. Da'ö dania. Iŵa'ö khö nono mbanuania, yö mi'alui baluku salawa niha. Na lö misöndra, ba ubunu ami. Lawe, ba möi mane sasaran khö nono mbanuania? Ya, ya, boda. Mofanö wa'ine möi nono mbanuania, möi ira la'alui. Dua ngaluo, dua wongi, wangalu-ngalui, lö lasöndra, erege ye dödöra Pa'abulölö. Dania dumadao ira göi sa'ae. Lafadunö-dunö dania Pa'abulölö lamane-mane, si mate wö ye itandre ama ibe'e amada Razo. Na lö tasöndra baluku salawa niha andre ibunu wö ita. Ya, ya. No dumadao ira dania. Börö ata'u namada Razo yö isuwö ita dania ono mbanua baluku salawa niha. Ya'ia da'ö, ba keu si no möi yaŵa amada baluku salawa niha no ma'e, börö no bini'ö ia yaŵa, dörö ma'e me itörö döla keu. Börö hali-hali sarewania no ma'e andre idanö nono bawi no andre, mawi tofanosi, torekha ba döla keu. So göi khöra nasu dane. Ya. Ihomi-homi. Ya, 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 ya. Gowaina utundru'u ohitö, ihomi-homi. Börö hua no ma'e. Hua no ma'e ba döla keu mawi tenosi ba kandrö. Börö atarö hua nikhu nasu bale. Atarö hua nikhu nasu. No sa'ae so ira ba da'ö. La. Lö ine ibe'e dödöra börö Lamane-mane tödöra bale. Iya. Ai tenga ohitö ni'alui da ma'ökhö. Ni'alui da ma'ökhö. Ya, ita-ita ai sangalui niha. Da'ö ba lö lafakhölö ira yaŵa huku keu no ma'e andre. Ya, iya da'ö Pak Bulölö. So ine samösa ba gotaluara dania. Ifakhölö-khölö dania ia. Hulö gelisah yaŵa huku keu. Ya, na ifaigi yaŵa asunu ia. Iya, ifaigi. Mufakhamö ila lumö-lumö niha. Lau, lau. Ifahatö ia, börö lö manö göi laröi asu no ma'e andre tou ba börö kösöni no ma'e andre. Ya, wö da'ö. Lahomi-homi manö göi yaŵa. Ifahatö ia. Ifakhölö-khölö ia hadia manö yaŵa gohitö nasu andre ba huku keu andre. Ya, iya. Ila yaŵa börö, ya, göi huku keu sebua ba. Iya. Ibini-bini'ö ia yaŵa ba da'ö göi dania amada baluku salaŵa niha. Ila yaŵa, yo, ya wö yaŵa, ifatunö khö nawönia, yo, ya wö ia yaŵa. Owena tohare lakau ni, ai tou, owena lö, owena idada ia tou amada baluku salaŵa niha. Möi ia tou, owena lahalö wa ine ia ono banua namada Razo no ma'e moroi ba danönia. Owena la'ohe ia, owena ahono do. Do, do, namada Razo no moroi ba danönia. Hadia geluahania da'a Pak Bulölö? Ya, iya. Si oföna ia no mege ifa'ötö namada Razo baluku niha, niha si fakai. Iya, iya. Lö i'andrö saohagölö. Itaria khöda göi ia da'a andre. Ba memang. Na no ibe'e wanolo niha, no tatema mbua tolo-tolonia ma hadia manö ia, lö khöda ia fangandrö saohagölö. Hadia hö börö, ijaku, börö me kafalo ia, börö me alaŵa posisinia, ba ihawai niha si kide-ide tödö. Pokoknya waine ma'ötolo ndra ba. Ma'ötolo momoa khöu. Nomoro duania ka. Ba fandruhö no ma'e. Iya, iya. Si manö wöna lö tasofu lala khö nawöda. Iya, iya. Na he so möi ita. Ita. Da'ö moguna wanofu ita. Tenga fa'atua-tuada. Iya. Ni'andalkhöda. Iya. Jadi, fa'atua-tua niha bö'ö göi moguna tasofu. Iya. Da'ö auri ita. Ba da'ö ta'ila. Ya. Laŵa'ö malu bertanya, ya. Iya, iya, na bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Ba sesat di jalan. Sesat. Ba hulö zi mane da'ö no mege. Hulö zi mane da'ö no ma'e. Lua, lua, lua. Ba lö, lö, ba lö, lö, ma tunduk ma khö göna da'ö ba zo'omo, no, törö na rö. Sanörö arö patö. Arö patö da'ö lua, lua. Nomoro tölunia ya'ia no ma'e, me labe'e khönia afo no ma'e. Amaedola noro wöha. Ya, iya. Hana me labe manö öwino si zai tesu. Dou-dou manö ba khapa. Iya, öŵa'ö sahe so si tola saku khöu ba. Si tola bohagö. Si tola öbohagö, si tola ö'onoro na sinangea, na fo'ömö duma-dumania Pak Bulölö. Hai irege hawa si tola ulau. Bu'a khöu. Ha andre he zi bönö fa'abölögu. Iya, iya. Böi halö-halö manö, lua-luania manö. Lua-lua fa marase ndra'ugö. Aefa hö, ba khönia no ma'e. Hezo börö wa lö sofu ba niha. Iya, iya. Da'ö we moguna niha. Iya, iya. Manga manö ndra'ugö. Möi ndra'ugö yaŵa ba khöu. Ba öila wa hadia zi möi yaŵa ba naha khönia. Urifö. Iya, iya. Tenga niha ho. Iya, iya. Hana möi ndra'ugö yaŵa ba dete naha khöu. Molangi ndra'ugö yaŵa ba dete khöu. Ba börö wa janenia no ma'e. Sofu. Ha urifö zolau andrö. Ya, ya, möi ya ba dete khönia. Möi ya ba lua khönia, möi ya ba dete bawi. Aefa hö Pak Bulölö. Me ibini'ö ia no ma'e ba huku keu. Ba öila wa haniha zanöndra ya'ia no ma'e. Ya, ya. Atau asu. Asu zanöndra ya'ia. Ba öila nihohomi nasu. Ya, ya. Utundru'u. Hana ba lirikö ba saböu. Andrö da'ö ba wa'auri andre Bapak Bulölö. Böi so khöda wa'alaŵö wanofu ba niha. Böi so khöda wa'alaŵö wangandrö saohagölö ba niha si no manö ya'ita. Ya, ya. Böi me lamane ya'ita we ya'ine Razo. Böi me lamane ya'ita ya'i, no awai so manö khöda. Lö ya'i khöu fanofu ba niha bö'ö, lö khöu famosumange niha bö'ö. Ya, ya. Yaŵa manö ötörö, oi manö tou ba narö lalu aheu niha bö'ö. Lua-luania hadia nitöröu. Ya, ya. Ötörö huku keu. Ötörö huku keu, yohomi ndrökö. Ah, susanagö wö, ya, nira'u. Ya, ya. Solu'a-lu'a. Ya, ya, ya. Lara'u ndrökö menau lao he sudah ukuna madarajo. Andrö. No si manö sa'ae wö tabea niha iada'a. Pas wa niomono mege no la'ia. Artinya, lö sa'ae khöra fangandrö saohagölö ba niha si no mame'e khöra. Iya. Ba börö ba wa'anosui pade no mege nö, ba börö wa'alaŵa gutonia. Ya, ba me tebai sa'ae lö lala dödönia, ba iyo, aböbö ndra'o hada umi ndra'o ba. Loloi koi ndrö asu. Asu ta saja. Ana ta canöndra ya'ugö, canöndra ya'ugö, cangalu ya'ugö, ha tö asu. Ya. Andrö ba laŵa'ö khöda ba gamaedola Pa Bulölö. Halö khöu si halö. Na ö'ila. Na ö'ila öhalö, doro khöu si dodoro. Na ö'ila, Na ö'ila ödoro. Iya, iya. Si mane da'ö hö Pa Bulölö. Ba lau pala ia ta'andrö wa saohagölö wa fefu da'ö nö, lania cerita namada ndra razo memang Baluku salaŵa niha. Manö moguna khöda ia da'a wö da'ö. Börö na lö na tahalö khöda da'ö nö, ba lö ta'ila tabe'e pengalaman wa'aurida. Duh. Bahwa fa'aurida andrö ba hena jabatan andrö, ya, so saatnia. So nahiania göi, ho. Jadi, wa tola sa'ae dania asu zo'alui ya'ita, na duma-dumania ta'aro'ö khöda niha. Ila, ada zalalu ya'ugö asu. Ya. Obola mönö mege ada zi ihoane ya'ugö asu. Nah, moguna khöda da'ö. Lö, baga na da'ö zi ihoane ya'ita föföda niha. Föföda niha. Artinya, duh, no talau khönia zi sökhi. Ya. Ya, jadi sehingga niha göi matö berusaha göi ia wanalu ya'ita. Ya. Nah, na si mane amada na mege la, Baluku salaŵa niha. Baluku salaŵa niha. Ade ta zanalui jejania asu. Asu. No taya wa'auri.